Nih. Kija luasé, Dé? Kija luasé, Dé? Luasé, beri. Kija jani? Apa dé jani, Dé? Gedé ngaba motor. Ngaba motor ya, nih. Motor, ya. Aduh. Ke kafe, iya, ke kafe lah, ke kafe, Dé. Eh, Dé. Kija jani luasé né jani ngaba motor? Ah, luasé dong kéné, cikidang luas jani, cikidang luas. Terus? Soalnya kan memakai ngaba gitu. Apa hubungannya ada ombak ngaba motor? Yang ini kan bukannya, ini motornya kan, gini, ngeng, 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 gitu. Oh, gitu. Sing, sing, Dé, Dé, Dé. Apa hubungannya ngaba motor pakai ombak gedé, Dé? Ya, paling kan ada ombaknya gedé itu. Oh, gitu. Men, gedé be bisa ngaba motor, oh, be luung bisané, oh. Be bisa ngaba motor, ada biji deh, dia berani ngaba motor, Dé. Ke Badung itu. Terus? Ija buin? Hah? Ada aja ke Sumatera. Sumatera, beda ke Sulawesi. Sulawesi. Kalau motor jauh-jauh ngidang dia ngaba motor. Ngidang ya nih, raga kan ngidang, mana ngaba motor. Jadi cupit urungnya orang itu. Oh, gitu deh. Padahal. Terus? Anak cupitnya dulu kan sing ngidang dia. Oh. Anak cupit sing ngidang kéné nak kéné. Hah? Duur paguané keberang. Wih. Ini, jok. Aduh. Nyanan gedé ngenah buat tiap. Ya, dini kan ngidang. Weng, gitu. Adé, adi bisa rurung cupit sing ngidang ngaba motor? Kan, beda mah, anu ngaba gitu. Jadi motornya kan gini, yén dawang, boy, pecah. Wih, men terus? Dekané pecah. Oh, dekané, Dén. Ya, dekanya itu. Iya, men jelemané sing ada kéngkén. Sing ada selamat-selamat gitu deh, Bu. Sing ada selamat, jo mati. Hah? Mati apa hidup? Madah. Eh, men,